Iya. Oke, hora samang pendeta nami. Hora samang hora. Kok udah tiba-tiba ada di wilayah Datika ini emang ada acara apa nih emang? Oh, ini ada acara mamografi untuk kaum ibu. Jadi dari pagi kami jam 5 sudah hadir di sini untuk mempersiapkan segalanya. Ini saya perkenalkan dulu yang Bapak ini, Bapak Marbun Banjarnahor, suaminya Inang Pendeta Ririn, pendeta kita yang baru. Bapak ini ya Bapak Krispandoli Harahap yang sangat terkenal kelucuannya. Amang Manik, Dewan Diakonia, mewakili sintua kita, Amang Siahan hadir pagi-pagi.
tadi gitu. Jadi ayo dulu. Enggak ada huruf. Nah, harus mang siahan. Bah, horas mang. Silakan mang, silakan. Horas. Ali nang harap perempuan iku. Enggak salah. Ayah. Woi. Oke, horas samang pendeta nami. Horas sama horas. Kok udah tiba-tiba ada di wilayah Datika ini emang ada acara apa nih emang? Oh, ini ada acara mamografi untuk kaum ibu. Jadi dari pagi kami jam 5 sudah hadir di sini untuk mempersiapkan segalanya. Ini saya perkenalkan dulu yang Bapak ini Bapak Marbun Banjarnahor, suaminya Inang Pendeta Ririn, pendeta kita yang baru. Bapak ini ya Bapak Kris Pandoli Harahap yang sangat terkenal kelucuannya. Amang Manik, Dewan Diakonia, mewakili sintua kita, Amang Siahan hadir pagi-pagi. Selamat hari Minggu bagi Manginang. Coba jo mangit dehon, bende nomor 257. Biasa ada dong tulu. Tadi gitu. Jadi ayo dulu. Enggak ada huruf. Nah, harus mang siahan. Bah, horas mang. Silakan mang, silakan. Horas. Ali nang harap perempuan iku. Enggak salah. Ayah. Woi. Oke, horas samang pendeta nami. Horas sama horas. Kok udah tiba-tiba ada di wilayah Datika ini emang ada acara apa nih emang? Oh, ini ada acara mamografi untuk kaum ibu. Jadi dari pagi kami jam 5 sudah hadir di sini untuk mempersiapkan segalanya. Ini saya perkenalkan dulu yang Bapak ini Bapak Marbun Banjarnahor, suaminya Inang Pendeta
pendeta Ririn, pendeta yang baru. Bapak ini ya Bapak Ismaili Harahap yang sangat terkenal kelucuannya. Amang Malik, Dewan Diakonia, mewakili simpul kita, Amang Syahan hadir pagi tadi. Selamat hari Minggu ma di tasaluhuna. Guarni minggu tas adarion ima minggu seksagesima. Nomor lapatan ono puluari adorang sohaheon. Doh topik maka holongi musuh. Tapara di maruhata mari di mahita. Oh
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia, natuma palangit dohot tanoon. Amen. Beta mahita manukap marsoba, marsinggang mahita tuadopan ni Jehovah sito pahita, ay ibana do debatata, jala hita bangso pinarmahanna, jala biru-biru ni iring-iring ni tanganna. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banu Agijang. Asima roham dihami halak nagaleon. Didaho nagogodo musunami. Senatalu dohami dibaen alani hagaleon nami. Dibaheni hupangi dohami tuho. Sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui. Marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari dehita. Patik ni debata di minggu tasadarion, ima sian konfesi bidu 12. Tahapor seai jala tahati dakodo, sian mulana ada orang semada bujol mai tu dosa, di pabangkit debata jol mai gabi pangula dohot pangaramoti. Uloni jolma marujahan di debata, saya totong mangula. Marhitai mabawar pasu-pasu ni debata tu jolma dohot tu nasa natinopai. Marparbue do tu diri ni jolma dohot tu nahumaliangsa. Hapor seaun di Yesus Kristus ikon marparbuehon ulaun nadenggan. Nalidu do halak mulu dihirim dapotan hati goran, hangoluan, hasonangan dohot pasu-pasu ibana alani namangula ulaun nadenggan. Marhite podaon tau dolhodo asaringgas jala terampil jolmai mangula jala naniomona gabe pelean hamulateun tu debata dohot sumarihon nahurangan. Marhite podaon tatula do akka ulaun naso hinalomohon ni debata jala asa satia haposan dohot martanggung jawab mangulahon patik dohot hata ni debata ditik kena une dohot nasaune, lumobi di partikian pangunjunan, isarani korupsi, parjujion, panakoon, penyalahgunangan wewenang,
marpangomoan nama torbakku, panggadis nama murahu, laho mangerugihon halakna asing. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata, sai pargugoi mahami, mangulahon nahobar tupatikmi. Amin. Mari dehita. Potima dosata tu depan debata meratang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Na pungudo hami di jolo martangi yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asinirham na gudangido. Seasi maruhami dahami sadok bang somi. Se sama dosa nami saluhna. Se sungguli maruhanami asamuba roha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu kami. Amin.
baga-baga taringo tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nunga pola hupasisi aka pangalesim songon obun. Jala songon obun manorop aka dosam. Saimulak mau tuau. Ayaw si paluaho. Hasangapa ma di debatana di gijang. Amin. Mari dehita. Epistel di minggu ta sadarion imanan dienet sian pesalmen bidru 37 mamuka sen ayat sada sampai tu ayat 10 sada tajaha mamar sikak sorin. Sai unang mamohop ate-atem mida akka parjahati. Jala unang mangiburu ho mida akka siulaon hajuk kingon. Sai marhaposat tu Jehova maho jala ulahon nadenggan. Ingat matanoi jala raduti haburjuon. Pasaha madalamu tu Jehova jala haposi ibana asa ibana paturehon. Pasobu ma Jehova jala ibana paimaima. Sai unang mohop roham mida jolma namar dohar dalana. Mida bawa siulahon gete-gete. Ai sai na siap dusugut akka parjahati. Alai. Saina teanon ni akka nama kaposi Jehova do tanoi sugut. Alai saina teanon ni akka parlabohido sugut tanoi jala hahila sononna hinadeak ni hadameon. Imasahana martua do akka natumangihon hatani debata jala no peopsa. Amin. Mari dehita.
katidakko maha porsiotai, songon na hinatidakko ni dongatas saha porsiaon di sadok pertibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tuma palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, na gabe-gabea siato di parbadia, adorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguman di selatus, nama terpajol di bana di hau pinar silang, na tua tu banatoru deng ditanom. Na mulak mangulu dia di patuluhon, nama naik tu surgo, lahu hudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Disima ibana paimamula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doh na mate. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria topan halak Kristen akan nabadia. Doh dihasani dosa, doh dihatai nama dok. Mulak mangulu do sogo daging ni halak naung mate, doh dihangeluan na sora suda. Amin. Tabege makor ina parari Kamis diuduti ma ama agape.
Tapa ihut-ihut ma tikting na masa di huriata di bagasan nasa mingguan. Na parjolo dak danak nasoram. Di basa-basa hotuata do sadadak danak bawa di keluarga. Jimmy Panjaitan Boru Tabunan na di hari Selasa tanggal 10 sada Februari 2025 maringanan di Perum Permata Puri Sada Jalan Nilam Tolu nomor Tolu Blok G2 nomor 5 Kelurahan Cisalak RT 5 RW Sia Kecamatan Cemanggis Manang Wik 12 Napa dua hon ruas natabba tajalodo gabi ruas ni huriata ima keluarga Leonarsius Panggabean inang Astripo Megawati Borusaragi nasida majalo pasu-pasu perbagason di huriata na di hari Sabtu tanggal 6 Juli 2024 inganan nasida di lapangan tebak Manang Wik Onom. Nomor 3, Panitia Pembangunan HKBP Resort Cibubur periode 2025-2027. Sedarion di permingguan pukul 7 WIB, Patu Pauni Huriata do pelantikan Panitia Pembangunan HKBP Resort Cibubur periode 2025-2027. Napa waton mutasi padita. Sedarion di permingguan pukul 10 WIB, Patu Pauni Huriata do paborhaton padita Kris Vandoli Harahap MTH, tu pakobasion nai baru ima tu HKBP Resort Dolok Sanggul Kota. Distrik Tolu Hubang Dohot Paujakon padita Ampilas Mangatas Aritonang MTH, gabe padita fungsional di Huriata. Laos Patu Pau do acara Ramatama pisah sambut dung sidung permingguan di GSM. Sadarion papungutuk Pak Dohita tutulu hali permingguan di bagasan amplok tu padita Kris Vandoli Harahap MTH dohot keluarga songon hamoleteon ni huriata di pakobasion nasida saliling bakobasi di HKBP Resort Cibuburon tapasahat ma sian lasni rohata. Napalimahon parguru malua tahun ajaran 2024-2025 dohot permingguan Ipsus. Domutu acara paborhato dohot pangojako padita parmburu malua dohot perminggu Ipsus sadarion mas sohot majolo. Masuk mamuse nosong nasomal di hari Minggu tanggal 2 Maret 2025. Napaonopon Dewan Koinonia Punguan Lansia hari Selasa tanggal 25 Februari 2025 Patu Pauni Punguan Lansia do di Huriata ulang tahun dohot pertangyangan bona tahun masuk pukul 10 maringanan di GSM Gloria lantai sada. Napa pituhon Dewan Diakonia Sosial Seksi Sosial
Tabuan ma di bagasan tangyang akaruas ni huriata na di bagasan parsahiton songon naong tarsurat di tiktikta na marulaon na badia. Nunga di patu pahuriata pakobasion ulaon na badia na di hari Kamis tanggal 20 Februari 2025 tu sahalak ruas ni huria ala di bagasan parsahiton ima Lisbeth Borumanik sian Wiktolu di rumah sakit UKI. Tanggungan ni keluarga JU Sitanggang Boru Manik Wik Tolu. Pawaluhon bona taon wik. Di patu pahuriata do pertangyangan bona taon ima wik onom Selasa tanggal 25 Februari 2025 masuk pukul 10 sia wib meringanan di GSM lantai sada. Napa dua hon wik pitu Sabtu tanggal 1 Maret 2025 masuk pukul 10 wib meringanan di GSM Gloria lantai sada. Napasiahon padidion nabadia. Hari Minggu tanggal sia Maret 2025 di permingguan pukul 10 patu paun ni huriata do padidion nabadia tunaposo yana konirus ni huriata marguru natoras di hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 masuk pukul 10 onom wib meringanan di gereja. Ruas namoding nunga marujungulu sada ruas ni huriata ima rosintan borusia laga manang opunisi abi boru umur 70 tahun tadingan ni amang sumihar marbun nahinan inganan nasida di Jalan Rawabola RT 2 RW 7 Komplek Gereja Wiksada moding na di hari Minggu tanggal 10 Februari 2025 tu udian di Bonapasogit. Sahat meiba tu acara namar ninggo ruas ni hurita namoding jongjong mahita saluhutna. Ujung perdalanan ningoluni dongatta laos paingoton hita do sude nang hita pe disaratiki tong do songon nasida ikom moding alani i tok tong mahita marpakirimo na mangolu saliling di Portibion jala say hobas manang sa di hari pehita laho manadikon tanaon. Taingot mahatan itu hatta di pangukapon 10 ayat 10 tubi. Mertua ma akan amate di bagasa Tuhani olat neon tutu di doktor di masohot manasida sian parokilo nasida ay namangihut ma tu nasida naniula nasidai. Tabuan ma sudah keluarga nang si solhot na tininggal honi dongatan nang jumulumudengi asa anggiat ma tu hatta na mga puli nasida alani i martang yang mahita di bagasan rohatawe. Amin. Last day on ma.
ma tik na masa di bagasan minggu sadarion akabing tik na asing boy ma tajaha di warta naong tatiobe. Tabige makursian uik 10. Mari dihita.
Langsung tauduti ayat tolu. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Hamuna manamina nami hobar tu tikting nakin oma obas parpudi hami marjamita di pukul pitu songo padita hakawi bici bubur hami. Haduan moloroi ba pedita dulu sanggul kota nama dongan sahutan yang amang sihiti nama ami. Jadi napos roha ngadong dongan oding-odingan nama ngoding hami di sonate. Jala gabi tamu mahami mulai sugut ate. Jadi moloro hami bah ngaro pedita namok moki ini kan. Tamu itu. Dangsongon harahap dangsongon di betong tamu maguar nate. Laos mariti umma upasatami tu panitia pembangunan yang di ujakonan nonate selama bertugas di hamu amang. Bana pasti luja do panitia. Jala luar biasa na molo panitia di Cibuburon hati dakod dui. Muba do ringgas ni jolma. Lahoma parwahon akan narikot di hurian itu hata haga BP Cibuburon. Jala selamat mangulama di hamu amang, selamat berkreasi untuk memajukan hak BP Cibuburate. Jalan yang hudok tu hita khususnya tu panitia. Dok tehe hala inang natulu ku dia dong ate. Naraku pe asing sarupa bajumu na seragam du hamu naraku bagasan ate. Kunci sukses panitia asing ni kebersamaan dot kesehatian ima molo radi panitiai orang-orang yang di dalamnya radi luja maka lujahon molo nunga di lorohana radi luja bangapa nga gimana be minimal 85% nga satu si ulau ni jadi deh posrohamuna ulau ni di batado na satu hamomang alian non amang padita resok man non na pabagasyon nate ahuna na yung permisi duaw to hamu so hutungan non diro hamu bah dilantik kami pide padi daw memang ngai tikina rupaning laos di bagasan obasoma tu hita manginang minta maaf kami mula dong akan hurang lubi ala jam 10 anon marta dikata mahami jadi borak mahami marsugut tu dulu sanggul Arian ba tanya ko kamu hami ate minimal atong unang tababe momokku ate nangalian di san taburu mangan apalagi jagal huda musik barang minoto be iru dah pikir na baru na yang mengantisipasi asal nang tabba momokku rupaning alai molot tanya ko kamu hami basong non do langsing do teruskan begitu ya langsing mau hupa do dison song do konetu itu ate napuran tano-tano rangging masiranggongan molo tungpi badata pada udau hamu di Cibuburon hamian non di Dolo Sanggul todita dot holong taima nama si gonggoman
Dalam bahasa Indonesia di dok songonon. Pohon gelugur ditanam di kebun jati. Songona sorong do cakap neba. Jadi semangat do kita cakap itu tong sampai birsat ate, sampai birsat. Ulangi ate, pura-pura dakudok kodopeon, pura-pura dakudok kon ecek-eceknya ate. Pohon gelugur ditanam di kebun jati. HKBP Cibubur selalu di hati. Amin ate. Bodo martopak unang salah kamu ate. Bodo martopak ate. Jadi ala tulu do pasa asa tubu ngulu-ngulu nina sa ni suluma. Sa matubotan ni tigaras. Liling mahita mangulu jala hipas-hipas. Sulut mahita di bagasan parhorasan. Molutung pedang sikop pasikop pamu ma di bagas rohamun ate. Ayo agak grogi do neng awat bawa neng pida neng tamu na bebe stokin nain amang inang. Jadi grogi mak mulate ma dikur agapi nama dongane hami. Di tanggal sia na salpu dunga ujak hami di HKBP Cibubur om nih. Setabi emang sih tidak di HKBP dulu Sanggul Kota do para agapi hira sono detong baju nasi detik kidu hingot tadi. Jadi mungkin saya lehona cuci do be rupaning. Rodo piga ruas parhalado tadlu mobi. Rodo amang sihiti amang sinaga amang pasaribu dot akarongan asing las roha gabi didok rohani akapar dulu Sanggul Kotai. Bah nabur judo padi tahun gudang nama naruhon inna. Habe daong. Par Cibubur ido nabur juda hade. Ido dah ala nabur judo hamu ditalhok kamu hami tu dulu Sanggul rupaning. Mar pesawat musede dah. Ya, arong pramugari nak kan begitu ya. Luar biasa do. Jadi mulate ma di hamu amang akana hurang lubi na saya laon di parsaurata dak ku sengaja hami ba minta maaf hami anggi ama tu tiken nenengro tangyang ta tu di bata di pasu-pasu di bata mahamu saluhna luju-luju ma pangomoan tabba mahahi paso da kana marsahid akana matua di pagajang ma umurna jala akka rokap ni danak na somar rokap dobe taonon martupul be may sudia teh iyo martupul majo unang majo pitur manguli rupaning manang muli ya martupul majo dungi ba marpesta mahita dia kana surapotan danak dobe di parumah tanggaonna di lode batama si habing-habingonna di parepsaripon na sidai do sudi teh ya kasih hol nerohatai di pasau di batama tu hita horas ma dihita hata itu hata dihita di bagasan minggu seksagesima ima sian evangelium ni si Matius biddu 5 ayat 30 sahat rori ayat 40 di dok songonon di begi hamudo hata nama dok mata abul ni mata ipondo abul ni ipon alayau madok tu hamu unang alo hamu na jahat molo adong nama mastap hurum siamumi tarehom ma hurummu siabirang molo adong naneng mabahen sidir tuho lau mabuat ulosmu ate nama dohot baju-bajum di ibanei molo adong manang ise na mangguguy ho madongani ibana sapaal ului ma ibana 2 lehon na mangidu tuho unang tudali nanang marsali tuho dibigi hamudo hata na madok holong maroham didungammi hosom ma ia dimusum alai au mado madok tu hamu holong marohamuna dimusumuna tangi ko kamu ma aka napa buru-buru hamu asa tunggabi anak ni amamuna na di banua gijangi hamu ai di pabisar do mata ni arina tu akka parrohana jahat nang tu nabonar di parodo udan tu parroha na tigor nang tu nagiduk ai molo holong rohamuna holan di akka na makaholongi hamu dia ma upamuna gari akasi jalobeo da songonido di bayan
Dia do hasurungamuna moludinggan hatamuna holan tu akan dongamuna gari akasi pilih begu da songonido dibain ipe ikon sundinggad dorohamuna songon amamuna di banua gijang nasundinggan rohai ima sahakna huriani Kristus nahina holongan marhiti iduk ni huriata di pahobardo turpukta di bagasan minggon namadok haholongi mamusum kasihilah musuhmu dan apalah maul hita maringotia teh ngasudi hita maboto memang ikon haholongamu dongamu jolma dusun dirim jala haholongamu musum ninna nanaing taatu si mahriti turpuk tahun sasitong namanginang hobar tu topiki dan persoalan bisa atau tidak kita melakukan mengasihi musuh. Dah. Taboto huboto do jala taboto do borak dui ate. Borak do songo dia memakaholongi musuh. Gari makaholongi dongan pesipata hita maretong-etong rupane. Gari makaholongi natoras pe sipata ulu hita berpikir. Maka holongi huria pe sipata hita ulu dan ulu berkorban. Sipata jojo do songoni hita maralo tu akahatani di mata. Hapi iko didok memuse maka holongi musuh. Wah ini berat. Dan murai amanginang. Tapi persoalannya bukan persoalan berat atau tidak kita bisa melakukan mengasihi musuh daung. Ale ulu do hita manangdang ilo persoalan. Taingok do nejulu ninna berangkat do NASA ate nasian Badan Antariksa Amerika tu bulan. Bawa pikir-pikiran barang songon Cibubur tu dulu sanggul bulan ni rupane. Beko kamu mah tu bulan saat jol manuai. Borat do borat. Ale saut do saut. Jadi do jadi. Terjadi do terjadi. Tidak ada yang sulit di dunia ini yang menginang molo-olo hita. Itu harus kita camkan. Dan harung namaol di Bortibion. Sudedo boy. Asal maolo hita. Termasuk juga bagaimana kita mengasihi musuh. Maka holongi musuh tak. Alai ulu hita maka holongi nasida. Nueng hudok matu hita hedo hudok songonon na perjulo. Dan harung musuh ni ala Kristen amang. Tidak ada musuh orang Kristen, tidak ada. Tapi yang bermusuhan dengan orang Kristen banyak. Kita tidak memiliki musuh sebenarnya. Karena Tuhan mengajarkan kita tidak bermusuhan. Itu sebabnya kalau kita sadar bahwa kita adalah Kristen, jangan menciptakan musuh kita. Biarkan orang lain bermusuhan tetap kepada kita. Tapi kita menganggap mereka saudara, teman kita, sahabat kita. Dongata, ali-aleta. Da gudang dosongoni hita. Na gudangan Allah kunina. Wah salah. Allah itu ada di bagasan pikiran kita. Di bagasan mulut tak. Allah tay. Gabi hita mang Allah tu halak nasi. Bukan. Karena Tuhan dakya manakapi ditiki ditopa jolmai tudus turupana doh tu pangalahona. Berarti kita hampir sejajar dengan Allah dalam hal itu. Dan adong musuh di jolma. Itu sebabnya hati-hati kita dalam sikap. Jangan sempat kita menciptakan musuh terhadap orang lain. Anggo halak na asing mambar musuh do pak kita biasa itu. Ya. Ay songon na ya tabi giru paning. Seburju-burju ni jolma adong do. Alona. Sai juga ni jolma, songon dia juga ni jolma adong do. Donganna. Itu dah hukum di dunia. Ale unang mahita bagian napa dua honi. Unang majukat hita asa adong musutta. Wasa adong dongata gabi hita kada jukat kelompok na jukat mahita. Di dokto hattaido haholonge madonga mujol madusod dirim.
Jadi kita diajarkan untuk mengasihi, bukan membenci, bukan untuk bermusuhan dengan orang lain. Jadi aku boto apa yang pidai ba di jamita honon rupaning. Kadang saya jujur amanginang. Jodoh kita lupa kita Kristen. Ya. Kristen itu nggak pernah dijadikan Tuhan membenci. Tahu ji maju. Itu makanya mula dong enci guru ya. Diajari denakon manang diajari naturas geleng na. Dung magudang songon asing-asing makan kan didok naturas nedo. Saya nggak pernah ngajarkan itu kepada dia. Terus dari mana dia dapat? Dari mana dia tahu untuk melakukan itu? Imana parjula manginang bahwa kita diciptakan bukan untuk bermusuhan, tapi bagaimana kita bersaudara. Molo bahasa ini halak Papua, kita orang bersaudara katanya. Halak Timur, kita orang bersaudara. Sisada upung dohita, nati nopane debata. Tatoppa majul mai tumiru rupata tudus. Berarti kita pada hakikatnya adalah manusia Allah. Karena kita berasal dari Allah. Allah tidak pernah membenci dan tidak pernah bermusuhan kepada siapapun. Gari tu si bolisi nengek do di debata budana. Nah kedua hon mulut bagas musuh yang manginang taring utu musuh. Ise do musuh tak molutung pe tadok musuh. Adong mandokon dan itu biasa kita dengar bahwa musuh yang terbesar manusia adalah diri sendiri. Saya sisi benar. Itu dah. Orang yang tidak bisa mengendalikan emosinya, nafsunya, hagiokna, tahina, maralo may bana itu dirina. Dan itulah musuh yang paling besar. Dang boy dirajai dirina. Itu. Dang boy diraja pamanganna sa tabi. Ano nakin bahasa ni edde ni para di kami sate. Ya, bucatak do nakin. Molo adong nahurang lubi, unang paingot-ingot, patun hanguluan, tuis hamaguan, say burju maho rasa mate maho, unang gijang roham, odolu rupa na hita, dang saya dia do pero paning narong di bana pitor, wah, mengke, bahasa boto taboto de bahasa mengke, tor mengke, kan? Hirana di toruna sudah jolmom. Tidak. Tuhan tidak pernah menciptakan orang di bawah. Tuhan menciptakan kita sejajar di matanya. Dus dohi tadi dia do pada debata. Kenapa kita harus kan itu neng? Itu edemuna nakin mantap di nangate. Say burju maho rasa mateho unang gijang roham. Daku bote pas waktu neru paning. Ale songo dia mahita makaholongi. Ya, itu makana manginang tarida do, po dari natura sian geleng na. Aku molo hunilai setabi amang da, molo hunilai naturasi sian geleng na do. Molo songona mantik do geleng nai, mantik mana toras na. Uji kamu mah. Ya, molo burju geleng nai berarti na burju manatorasna. Ale songo dia mahita benar-benar merasakan bahwa kita punya tanggung jawab terhadap diri kita sendiri. Ahana tabaheni tuhita dui. Ahana taulai tuhita dui salutna. Tidak ada kepada orang lain. Molo tabai pe tu halaki dosina tuhita dui yang manginang. Sarupa de molo misalnya tabai pe tu huriai dengan na tuhita dui. Molo tabai penadinga tu dongata na tuhita dui. Asa molo tabai tu dongata be marpikir nang mabantu tuhita. Jadi tidak ada musuh. Dan molo tungpe didok halak junani adong tolu bagian ni so ise do musui didok halak junani so na parjolo adalah hatred. Orang yang membenci kita
Itulah musuh kita. Ninna halak junani. Halak gurik. Adong musim madokon gostik. Ima orang yang bertentangan dengan kita. Jadi mau bertentangan kita do halak nasi. Didok nasida musuh dui. Tapi orang Kristen tidak pernah diajarkan seperti itu amanginang. Dan yang tiga, ekros. Adalah orang yang selalu membuat kita susah. Dan sedia dupe tadok rupani pitorat hata rupani jangan. Songo dia hita menciptakan teman, bukan menciptakan musuh amanginang. Ingot tamui. Ay lau nama iba. Nanggo pala ibu di ingot tamu deh. Ya. Jangan ciptakan musuh kepada orang siapapun. Jangan. Toka. Ingot Tuhan. Songon edeni. Para maranata nak agapi ya hu puji hu pasangap holan tu di batado pujian ni bukan ke diri kita baik na dinggan tu halak na asing jala di wek 10 penakin tadai maau ya munai penakin murado sa sitong na ale gabi mau lebih kamu alamar lego rupani ali gabi tabudo wow serena mar pesawati wow na lagu tulu penakin wow ina muset mantap naraku bagasan idu corona te murado kori ale alana asas tabu di pamaul-maul ma alai molo tabu tak kuasai na mauli ini macam songon ede munanakin tandai maau suka pima dohoro haku kata budui ale jadi orang yang mau capek, orang yang mau memberikan rohana pikiranna tuna mauli dia akan berhasil dalam hidupnya. Songon ederu paning. Songon dia mahita asamadok bahwa tidak ada musuh kita manginang. Dan ingat tengok ma bahwa penderitaan hidup sering muncul karena kita menciptakan musuh kita. Itu menderita hita ala ta cipta do musuh. Contoh tapahata-hata madongata. Au ido makana maul do pahata-hata dongan. Ale molo hudokon sesuatu taring tudongan nong radi dua molo satu nasida karena di dunia ini segala sesuatu yang kita ucapkan sampai kepada yang bersangkutan. Siapkah kita menerima konsekuensinya? Jadi ido makana molo hudok di dokon hala buado sianu burjudu bah. Dak ke hudokon dizukete ni. Dah musetong kan. Sampai bulak birsat daun dak ya. Alai molom na tapi hedo solot di bagasarwa isi dari tanah soya hate maralu kan begitu ya. Alai bae na dengan. Buado molosa hati bersiap duhita bersedia duhita bertanggung jawab di hatatai. Tapa hata-hata haburukan di dongan seolah-olah dangadong nasalah tabain. Memang penderitaan sering muncul karena ada permusuhan. Odo na diotapi Yesus tuhita manginang akan aporsea. Asa memutus matai rantai permusuhan ni. Ubah na didokon diboto hamudo manang heado dibegi hamu. At mata abul di mata ipon abul ni ipon alai au madok Yesus madok debata madok kon debata mangido mangigul tuhita. Dang i nah wajar kon tuhamu. Dang ngulu ni hala Kristen mata abul ni mata. Ipon abul ni ipol daw. Alai haholongi madongamu do sedirim. Haholongi mamusum. Bagaimana kita menciptakan hukum permusuhan itu. Hukum permusuhan itu menjadi hukum kasih. Agar dengan hukum kasih yang kita anut, yang kita hidupi, setiap orang bertemu dengan orang lain, dia percaya dialah adalah utusan Tuhan untuk kita kasihi. Itu hukum kasih. Molo pajupang hita dongan. Berarti itu adalah diutus Tuhan kepada kita untuk kita kasihi, bukan untuk kita musuhi. Dan Tuhan sangat membenci orang yang menciptakan permusuhan. Saya luluan nado dosa ni amama tu pinoparna rodi sudut batuluhon rodi sudut pawapaton atong tahu jima di bagasan nguluta manginang.
Sada ayat hatan itu hata na menarik tuau di Matius 7 ayat 12 di dok songonon. Saluhut na pinangiduni rohamuna si bahenon ni halak tuhamu. Ima baik kamu tunasida. Ai ido pamusatan ni patik rodi hata ni panurirang. Molorikot hita di bain jolma dinggan tu hita. Iku parjulur hita mabendinggan tu halak na asing. Atau di pasu-pasu di batama hita manginang. Jangan ciptakan musuh. Haci do namar musuh. Molo pajupang nabudari petu para naposobulung hudok do. Tabuni namar dongan tiki pacaran kan. Wah, lokok terus kan begitu ya. Mangan bersama sepiring berdua, sulam-sulaman, tiki pacaran. Ale dung putus mermusuh mak. Hirana sama si tadaan. Pajupang jangankan orang yang bersangkutan, tunatoras nape subur rohana. Itulah dampak daripada kalau kita menciptakan musuh dalam kehidupan kita. Atau tahu jima. Unang songo di dok halak batak ate. Patapak hudul. Pulik padohan. Sadama hita. Sadama hamu. Hita saluna. Ruas ni Tuhan. Asa toktong hita. Dapotan pasu-pasu. Di bagasan pardalanan muluta. Martanyang mahita. Ali Tuhan di bata mola tema di bahasa rohanami di obas parpudi di partikian nanilehom mutu naposom marjamita na parpudi di pukul pitu di HKBP Cibuburon songon padita na makubasi huriam di HKBP Cibubur. Ali Tuhan di bata nunga hutangyo kami hatam jala diajari hodo hami asa toktong hami di bagasan ngulu nama siyaholongan dang adong musuh nami nang pegudang namar musuh dupak kami di bahni ajari hami asa mangulu di bagasan holong dang na makasugui ajari hami asa toktong mangulu di bagasan hatam dang na maralo tu hatam juk duhu boto hami nadinggan ale dang terbaik kami Tuhan ala solot saya adong solot roha diri di hami gijang ni roha di hami pauli ngulu nami Tuhan marhiti hatam toddimi asa masih haolongak kami sama hami molo tungpe adong na makasugui hami tong nasida hu haolongi hami pasu-pasu ma akan na makasugui hami pasu-pasu maka nama katatai tu hami nama katai taringo tu aka haurangan nami pasu-pasu masudi aka nahu haulongi hami asa marhasurunga kami Tuhan songon ya nakomu hami songon na porsia tuho hami asa mangulu di hami di hatam nasun badiai asa badia parangi nangulu nami urupi hami Tuhan asa toktong di bagasan lo maniruham di bagasan obason neng pabagito ni naposom mamarhiti padita resok nami panitia pembangunan ni huriam pargugui nasi dalam makubasi akka tugas manang tanggung jawab na nang pasahaton ni huriam tu nasida leon sada ni roha di nasida Tuhan lehon roha nara nasida makalujahon ulau ni asa marhiti tarulaun nasida kana dinggan Tuhan tutikin na nengrok rikot nai akka pembangunan fasilitas dok sarana di tonga-tonga ni huriam asa dinggan menak ruas miro tujuh romon lau marsau dohot ho di permingguan manang di ibadah na asing pe ali Tuhan di mata lehon las roha di nasida lo makubasi pasu-pasu nasida pasu-pasu nang sudi ruasmu asa toktong di bagasan sadani roha mamikiri na duminggan tu huriamon pargugui manasida Tuhan tupahi nasa ulonna pasikop nguluna saluhna huriam ruasmu sana mek na magudang sa tunama tua asa di padoho Tuhan ragam ni akka hamaulon siya nasida molo tung pesonggop hamaulon ni todim na badaima na marguguhon nasida pasu-pasu akka sakap tahi manang sihol ni rohan akka ruasmi diragam ni sihol ni rohan nasida nasa toktong dope dipangiduhon tuho marhiti tangyang nasida dia karokap niya nakon na
dia kaparkarejuan, dia kapoparan, parana konon, dang dia kapardonganon pe. Dok sudi tehe Tuhan, narikot dingulu nasida parrohai, pasu-pasu nasida. Lehon benget ni roha sabar ni roha nasida, asa benget nasida mai-maima, pasu-pasum, pangalehonomu dingulu nasida. Las rohanami Tuhan Allah, di basa-basa hoko di keluarga pajetan inang baru tabunan, sadadat dan bawa di tonga-tonga di parsarepon nasida. Ibu-ibu rumah gudang madak danagi. Jala si toka panahit nahiton. Pargugui parbisuki naturas na asas yakko hatami di memehon nasida tu anak konai asa magudang yang anak konai di pardagiun nang di partor diope. Pasu-pasu ulaun sadarion dinanaing paburhaton dok mangujakon na posom na mangula di HKBP Cibuburon. Dongani sudi akaruasmu naneng madohoti ulauni. Pergugui akan namar sahid di Huriamon inang tabubulon buru Tagalung. Joyna buru Pasaribu, Anessa buru Pardidi, Lisbeth buru Manik, Amang N Tamba, Braille buru Tambunan, inang Situa Marpaung buru Sirait, Hiskia si Marmata, inang Panjaitan buru Tabarat, inang Melan buru si Hombing. Doh dia karuas muna asing penasohu warihami di bagasan parsahi todopi. Tabay guguri na sida Tuhan pasu-pasu uba na si panganon nanang tangyang na. Parhitiamu lo pasahaton hamamalmu ni parsahitoni. Pergugui apuli keluarga besar marbun buru sialagan. Ala nunga maruju ngulu natoras buru na sida upuni si abi buru. Nunga di paborak na sida Tuhan. Tuinganan pada dia na parsatokenani di bona pasugit na sida di bakara. Apuli keluarga itu Tuhan lehon dame las ni roha dia kaya nakon na nang akapoparan ni na tuwa namin nung parjului asa las roha na sida payut-yut dengan niwasam jala toktong na sida Tuhan mamuji pasang apoko di hari-hari ni ngulu na sida imatang yang nami Tuhan hupagong ko po kami ma ngulu nami tuho di bagasan minggon nang dia kana marulang tahun pe ulang tahun hatutubu dohot pardongan saripion hupasat kami tuho Tuhan nasida. Asa molo ingot nasida di ulang tahun ni, taba maumur, taba matiki, taba makesempatan. Nanaing pakai nasida lo mamujiho. Paingot nasida Tuhan, nasya kodo las niruhai. Sisa dosa nami Tuhan. Mangasahon Yesus Kristus Tuhan nami, jalo matang yang nami. Amin. Mari demahita laos tapasahat ma piliata. Oh
Tuhamu amanami nanami hita huriani tuhatta narak marpungu di mingguta sadarion. Nuaik sahak mahita tu acara pelantikan panitia pembangunan ni huriata HKBP Cibubur. Ditiki namarede hita Roma tujolo panitia pembangunan nanaing lantihon alai diamanami nanami seksi boy majongjong di hudulan nasidabi. Marede mahita bukede 210 sada ayat sada dohok 2. Tuhamu amanami nanami sude ruas serap dohok parhalado HKBP Cibubur di mingguta sadarion naeng lantihon ni huriatama nagabe panitia pembangunan ni huriata HKBP Cibubur do mutusi tabege majolo surat keputusan ni padita HKBP Resort Cibubur taringo tu kepanitiaan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 015/0.26 SKK/2 Romawi /2025 tentang pengangkatan susunan panitia pembangunan dan pengembangan HKBP Cibubur Resort Cibubur periode tahun 2025 sampai dengan tahun 2027. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan Resort Cibubur yang berkedudukan di Cibubur dengan ini menimbang dan mengingat 1. Keputusan rapat pembentukan panitia pembangunan tanggal 6 Februari tahun 2025 tentang pembentukan panitia pembangunan untuk pembangunan pengembangan gereja. 2. Hasil keputusan rapat pembentukan panitia pembangunan tanggal 6 Februari 2025 tentang struktur panitia pembangunan gereja periode tahun 2025 sampai dengan 2027. 3. Perlunya pengembangan pelayanan gereja HKBP Resort Cibubur. Memutuskan menetapkan keputusan pendeta HKBP Cibubur tentang susunan panitia pembangunan HKBP Resort Cibubur. Pertama, mengangkat nama-nama yang tercantum dalam lampiran surat keputusan ini sebagai panitia pembangunan dan pengembangan HKBP Cibubur Resort Cibubur periode 2025 sampai dengan 2027. Kedua, kepada panitia diberikan tugas 1. Mengumpulkan dana pembangunan dari jemaat HKBP Cibubur Resort Cibubur dan dari eksternal. 2. Pengembangan pembangunan fisik HKBP Resort Cibubur. 3.
mengadakan pesta yang berhubungan dengan pengembangan pembangunan HKBP Resort Cibubur. Ketiga, untuk mengambil suatu keputusan penting agar dikonsultasikan terlebih dahulu kepada pendeta resort sebagai penanggung jawab. Keempat, bila mana terdapat kekeliruan di dalam pembuatan surat keputusan ini, akan ditinjau dan diperbaharui sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cibubur pada tanggal 23 Februari tahun 2025 atas nama Pendeta HKBP Resort Cibubur, Pendeta Rohden F. Sitorus MTH, ditandatangani. Nama-nama panitia pembangunan dan pengembangan HKBP Resort Cibubur periode 2025 sampai dengan 2027. Penanggung jawab: Amang Pendeta Rohden F. Sitorus MTH, Amang Pendeta Ampilas M. Panagyangan Aritonang MTH, Amang Pendeta Johannes LH Tarigan STH. Penasehat Parhalado HKBP Cibubur: Amang Happy Simajuntak SH MH, Amang Dr. Janti Saragi SE AK MM CA, Amang Situa Renhat Sianipar SE, Amang W. Hutagaul SE. Ketua Umum Amang Insinyur Edison Sinaga, Ketua Bidang Dana Amang Situa Erbin Sihite, Amang Situa Erna Pitupulu, Amang Situa M. Manurung. Ketua Bidang Fisik Amang Situa Priston Simbolon. Ketua Bidang Pesta Amang Nathan Sitompul SE. Sekretaris 1 Amang Situa P. Pasaribu. Sekretaris 2 Amang Situa AP Simajuntak. Bendahara 1 Inang Situa D. Florida Borumanik. Bendahara 2 Inang Situa S. Boru Sipayung. Anggota Bidang Dana Amang Johan Matondang dari WIK 1, Amang Riki Tambunan dari WIK 1, Amang Jesse Marmata dari WIK 2, Amang RA Siregar dari WIK 2, Amang BL Tobing dari WIK 3, Amang LC Sitorus dari WIK 3, Amang Asida Butar dari WIK 4, Amang NM Pandiangan dari WIK 4, Amang A Hutauruk dari WIK 5, Amang P. Hutasoit dari WIK 5, Amang G. Simajuntak dari WIK 6, Amang F. Simajuntak dari WIK 6, Amang B. Sirait dari WIK 7, Amang E. Sihotang dari WIK 7, Amang F. Sianipar dari WIK 8, Amang EA Situmorang dari WIK 8, Amang TH Butar-Butar dari WIK 9, Amang AR Silalahi dari WIK 9, Amang M. Sitompul dari WIK 10, Amang MH Simanulang dari WIK 10, Amang G. Sihombing dari WIK 11, Amang R. Gultom dari WIK 11, Amang E. Silalahi dari WIK 12, Amang E. Sigalingging dari WIK 12. Anggota Bidang Fisik Amang K. Simajuntak dari WIK 1, Amang J. Manulang dari WIK 3, Amang R. Sinurat dari WIK 5, Amang S. Sihombing dari WIK 9. Anggota Bidang Pesta Amang Situa EH Siregar dari WIK 9, Amang Situa JF Lubantukup dari WIK 8, Amang Situa P. Pardede dari WIK 7, Amang Situa JL Sirait dari WIK 11, Amang R. Marpaung dari WIK 9. Koordinator Dana WIK Amang Situa MRP Sitorus dari WIK 1, Amang Situa Riko Napitupulu dari WIK 2, Amang Situa J. Manik dari WIK 3, Amang Situa P. Sidabutar dari WIK 4, Amang Situa S. Tambunan dari WIK 5, Amang Situa J. Sihotang dari WIK 6, Amang Situa M. Tapubolon dari WIK 7, Amang Situa P. Tapubolon dari WIK 8, Amang Situa O. Hutapea dari WIK 9, Amang Situa DH Sinurat dari WIK 10, Amang Situa M. Manurung dari WIK 11, Amang Situa RH Gultom dari WIK 12.
Songonima susunan Gorguardi Panitia Pembangunan periode 2025 sahatu 2027 naing pinasa mamusing tu amang pendeta uluan. Hamu amanami nanami nauk terpilih gabe Panitia Pembangunan HKBP Cibubur. Nungari bege hamu surat keputusan ni Pandita HKBP Resort Cibubur. Taringot tu pengangkatan muna gabe Panitia Pembangunan HKBP Cibubur. Nuaing nainggo takas boton nami hauduhon ni rohamuna lau mangulahon ulaoni alani sukunon nami dohamu boha naulo dohamu mangulahon ulaoni sian nasagogo roha doho pikiramuna hobar tulomoni rohani tuhata au Pandita HKBP Resort Cibubur mar hite-hite goarni debata ama doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus doho goar rito di parbadia hupabaki mahamu gabe Panitia Pembangunan HKBP Cibubur sai di pargogoi diurupi jala sai di patau Tuhani mahamu mangulahon ulauni hobar tulomoni rohani tuhata. Amin. Hadap sampai tak dopak ruas meh tak nuai pinasaha matiki hata patujolo sian ketua na terpilit mengatakan Tuhan tidak pernah lelah menjaga, memelihara dan memberkati kita. Seharusnya kita manusia juga tidak lupa mengucap syukur atas kebaikan, kemurahan dan berkat yang kita terima dari Tuhan. Pos rohakku rohanami panitia amang marsiuru pamahita boha asadenggan
huriat tadison na adong do tahita mengembangkan gerejaon na kebetulan do adong muse rencana kita mau mengakuisisi atau memperluas lahan gereja kita supaya kita lebih nyaman berhuria di HKBP Resort Cibubur ini. Imana boi hupasa saotik satokin anon format boha hita mangalului dana ira patok kami pe jala pasaton nami do tusude ruas setiap minggu melalui partangingan week. Marsi urupa mahita amang inang boha asa denggan huriata tujuloan ni arion. Songonima saoti hata sian hami panitia pembangunan mardonga mauliate tuhat tama mamasu hita saluhutna. Horas. Mauliate mak dia manami nanami panitia naong dilantik. Di namarede hita bukwede 220 tolu ayat sada laos jongjong mahita salutna. Ali di batama namin na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat hami ma siya na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabiwap na hutyus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilihanon, pati bulhon harajom ritonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti tordim, asalam hutadahami gudang ni si leon-leon mi tu hami. Asalam gir-gir hay mandok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say ro maharajon mo, say saut malomo ni roham di Banua Tungaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa daron hanguluan siapari, si sama dusa nami, songon panesa nami di dusa ni dongan amardusa tuhami. Una kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho.
Didopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Di hamua manami di tiki masih jalanga kita tujoluma tajalang mamak padita harahap doho tinak tujoluma inang rap doho panitia isomana sida tujoluma hita masih jalanga sahalion itu tuh majo pitu nak terkaluar.
Rasa percaya di Yesus.